Na Oscar Makamu ni kombela mi n'wi byela mani ku ri hi ti 28 a nga hi disappoint, ti 28 ta June yona yaleyi hi kombela ti buluka. Hi yimele wona music lowu, ni ya xava byi leyiwani ni byi xavela ku ri ti lava ku buluka, se na ku chayisa ni twa ku nandziha xilo lexi ni xi xavele swona xilo lexi. Se ti 28 ti le kule, a na ha yimangi hi milenge, ni yime hi yena. Loko to hindza ti 28, mi n'wi byela kwala a nga kona a swi tiva ku ri ni ta nghena ka mavambe hi milenge. Se ni kwate ku tlula no hindza ku ri ti 28 leti a ti fane ti nga fikangi mani, ti 28 ti le kule. Lava swi tivaka va swi twisisa kahle, ve ri loko i landza nghala i fanele i famba i khome xisana xa ndzilo. Ha i munhu wo sungula ni nga n'wi vona a yi landza nghala a ri hava xisana, ku nga va mani handle ka Oscar Makamu? Xi yi landza straight nghala na malebvu ya yona. A ni ri na nsati ku lo teka tintlhari, vungwenda lebyi byi vangiwe hi vanhu. Ni ri mhani tekile ni lo tekeriwa, lebyi vungwenda byi vangiwe hi vanhu. Nsati a kume ntirho hala Polokwane, ku hela ka vhiki tali a vuya kaya, hi Musumbhunuku a tlhelela ntirhweni. Swi ve tano tin'hweti tinharhu, hi leya vumune a sungula ku cinca, a ku u karhele swa ku dirayivhela, futhe leswo hayeka u ta za a tlhakisiwa. Ta lava ndzhawu ni ti tshamela kwele, ni ta vuya ku hela ka n'hweti. A ni swi twa nyana ku la ku fele kona, a ni tlumbeka mina n'wana xalusa. Ku hela ka n'hweti tali a vuya kaya, u vuyile hi movha wa ntirho, rixa Musumbhunuku a fanele.